Ano to? U. Ano to? J. Ano to? E. Ano to? Ano to? J. Ano to? M. Ito. S. S. Ano to? Q. Ano to? N. Ano to? S. Ito. F. Ito. Ano to? G. Galing ni Aliyo. Ano to? D. Ano to? U. Ano to? J. Ano to? E. Ano to? Wow, very good naman. E. Ano to? V. Ang galing. Ano to? Huwag mo na kasi ulitin yung sasabihin niya para malinaw. Kamay nga, ma? Ano to? F. Ano to? J. Ano to? Ano to? Hindi niya alam W. W. Yung nga ang dulo. Yung ano to? E. Ano to? D. Ano to? Wow, very good. Ano to? Ano to? N. Ano to? B. Ano to? Ano to? Ano to? Wow, very good. Ano to? Ano to? Ano to? Ano yan? Wow! Ha? Ah, fish! Galing mo naman! Ano yan? Oh! Opo. Ball? Ano yan? Ano yan? Oh, wow! Oh, broom broom. Ano yan? Ano yan? Meow meow? Oh! Wow! Ay, Moon! Galing naman ng baby ko eh. Ano yan? Ah, cologne? Ano yan? Oh! Ha? Atit? Oh, ay! Mumog ikaw.